Gisaungot kinong yalam jangka Federation of All School Teachers of Meghalaya FASTOM hagakatnyo trek kelalengkot kila sedang ya kejingnya ki jangki hajan ka kerdap jangka Secretariat Komisi Benta ban pengo ngo ya kesorkar jela ban pen urlong no akimat jeng dawa jangki no hikai. Presiden ka FASTOM ubak Kenneth Shadap ulong balabun senam ka FASTOM kalabu ikjing dawa akimat jangka sorkar jela. Bad Menteri Rangba ha unai luar kesenam arhajar arpuwei ulukular ba un omla ban pendrung yang berok skul ad hoc ha ki kerdan defisit. Ndai on yale apat ban ada defisit pattern. Bad ulakular ban sokot ekran biang ya kinong yalam ka FASTOM ha unai wiang kesenam arhajar arpuwei. Ndai duk mentaru ke sorkar jela kam syeblokot ekran satya. Uba Kenneth Shadap ulong makanya kejingnya ki Komisi Benta ban penken mau ke jeng dawa ke jongki bat kalong ru ban penken mau ke sorkar jela bukan kot ekran no eki. Nomor ka jing bam kot ekran ke sorkar jela ke peni bakam kan beriau. Bat kapen kendu iki kendon badan hakariti sensyari. Ulong ba kene kejing ki jangka FASTOM kan kod hado ka arpau terik ukala lengkot. Bat kene keseng kala berngam melada ke sorkar kam kot ekran. Hak arpau terik ukala lengkot ke beri kesngi ban rakhe kejing dap san pos nem kejela kin penlong da kejing ra lamayong. Kajing ya kendo ru ka markhmat si markhmat ndrai kala sulong kajing kular ngi dangai ngi dasania sisa ya ki mo nadu UCM nadu education minister ngi dasania sisa bakin sale dei na kata gadau ngi singap jar baro cikata ndrai kajing mi hang ne ka bakongsan brief to the point kalong ar punyo tarik September ar hajar ar puai UCM ula khat yangi piru kidan ngatarai bapi interview. Abang imi na sekretariat ngiladap da kajing pu samberke kabakrau namar hakmat u director hakmat u deputy director ulaong ba hakmat jongi kinong yalam ngimla ban ai deficit system yapi tengalaong lada pimla deficit system sa ai no deficit patan to ula menjur ula tho anto to kata kabiang te ngalapan bor bangan budin uang sabudin ya kan kakam tengala ong rupet ngan sapenmi akot kubor kalong uong kamlong balai kadai kani demokrasi te kumba ukran kumba ulakular lami lu deki kot kubor tenang ta lakular kamtam ban kot yang i hau November tu November ulaya ru klem kot Desember ulaya ru klem kot tementa Januari kabakong santam kabangieng hangne kadai ba ka sorkar kadai ban kot yang i ka sorkar kadai ban kot yang i ka sorkar kadai ban kot yang i halor kata ka nongrim namar lada kam kot pitip kapan kenya ki arteli ki riti sensyar jongkari India katkom ka artikel khatsau bat artikel arpuai ka fundamental rights jongkari riti sensyar jongkari India tenre itulop jongki LP ilong khat ar hajar si benai itulop jongki UP khat riu hajar si benai secondary arpau higher secondary arpusau lai banyo kita ki basic necessities Hatulah sebenarnya kita di basic necessities kabakar riti sensyar katkum ka artikel arpuai ka fundamental rights te kajinging jongi hang neru kade katkum ka artikel 19 clause 1 clause B jong kariti sensyar jong kari India ka ba ailat yangi bangin yang peacefully without arms nang ta banum create ya kano ka law and order kan tanak ta daw ngiyeng tang saungut ngikwa ban burom ya kariti sensyar jong kari India banginum boylet ya kano ka an lani ya ka law and order kan tamangi saungut kalalong ngimi khmat ya ka state barok kawai jong ki adhap kan no what they can address obedi isu bagi don kita ki go school ne ki go teacher pi kini nakapor sakapor kimi akot khobor nakapor sakapor niru nitip ni snow ndai ka sorkar kamnot bansim action namar tang sula persang bansim action ru kidon kinong hikai ki bayo tulop ka bahe ru ki bu sub kontrak ya ka turu kamdon ka monitoring ka babiang na katagadaw nga ngala ay jingmut badai bandon no da ka education commission lani ka state regulatory board kaban la ban regulate properly te nang ta mentaru mo ki kibon ki jingut ba kidon ki school ki basim by school too much kala he palat lada ladon kane ka regulatory board jong ka education kan katu kan sa regulate ba pimla ban le kat bamon nang ta kan sa don ru ka monitoring ka babiang kan ban pendu kita ki go school ban pendu kita ki go teachers kan